W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże Wszechmogący, Stworzycielu Wszechświata i Ojcze nasz, dałeś mi we władanie świętą Matkę Ziemię, na której stwarzając różne zwierzęta, podporządkowałeś je człowiekowi. Są wśród nich niezwykłe owady, pszczoły, które wyposażyłeś w tyle umiejętności, że nieobeznanemu z nimi trudno uwierzyć, a mnie zaszczyciłeś umiejętnością chodzenia przy nich i pozyskiwania ich wspaniałych wytworów, przez które dałeś ludziom zdrowie, a gdy je utracą, pozwalasz je odzyskać. Swoją Bożą mądrość zakodowałeś w instynkcie pszczół, w umiejętności wytwarzania miodu, pierzgi, propolisu, mleczka, wosku, jadu, zbierania pyłku, wytwarzania mikroklimatu. Także dzięki mojej pracy służą one za pokarm i lekarstwo ludziom, moim braciom. Daj mi umysł sprawny i zdrowy, bym mógł czynić dobrze. Daj mi serce prawe, bym tak jak moi praojcowie, których spuściznę przejąłem, pozyskiwał zdrową, nieskażoną żywność, aby dla pokrzepienia sił, dla zdrowia, dla jego odzyskania przyjmowali ją ci, którzy pracują w innych zawodach. Daj mi umysł światły i serce szerokie, abym rozumiał, że pierwszą i najważniejszą rzeczą jest nie szkodzić nikomu, ani ludziom, ani przyrodzie, ani tym bardziej moim ukochanym pszczółkom. Proszę Cię o to, Boże Wszechmogący, przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa, naszego Pana, Jego Najświętszą Matkę, Maryję, Królową Pszczół i Świętego Ambrożego, naszego szczególnego patrona i opiekuna. Amen.